Nanta doon nga hani po kanida Garth Pier. Kanida jaka kabulan hani po Bangor, Wales. The diding tanap kanida ba slap mata kasi slap kam kacam ni nip kanida jaka. But ni happen to £1 50 pence, £1 60 pence. The Bangor po Pier. The picture jaka. Beautiful. Ini kita jaka dapat iki lempang iki basing ni po. Atau lah selama ini ka pier ni. It's nice, right? It's a beautiful place.